blanche école où je vivrai, de René Galcadon. La blanche école où je vivrai n'aura pas de rose rouge, mais seulement devant le seuil, un bouquet d'enfants qui bouge. On entendra sous les fenêtres le chant du coq et du roulier, un oiseau naîtra de la plume, tremblante au bord de l'encrier. Tout sera joie, les têtes blondes s'allumeront dans le soleil, et les enfants feront des rondes pour tenter les gamins du ciel. Écolier dans la lune d'Alain Boudet, à l'école des nuages, on découvre des pays où nul n'est jamais parti, pas même les enfants sages. Le soleil avec la pluie, l'orage avec la calmie, la météorologie bouscule le temps, les visages et les couleurs de nos cris. Dans la cour des éclaircies, les oiseaux n'ont pas d'histoire, les arbres n'ont pas d'ennui. À l'école des nuages, aucun enfant n'est puni. Les rêves tournent les pages, aucune leçon ne t'ennuie. C'est l'école des nuages, elle tourne sur la vie. Au cirque de Maurice Carême, ah, si le clown était venu, il y aurait bien ri mardi soir. Un magicien en cape noire, attiré d'un petit mouchoir, à la patte puis une tortue, après un joli canard. Puis il les a fait parler en chinois, en grec, en tartare. Mais le clown était enrhumé, Auguste était bien ennuyé. Il dut faire l'équilibriste, tout seul sur un tendon percé. C'est pourquoi je l'ai dessiné, avec deux yeux tout ronds, tout tristes, et de grosses larmes qui glissent sur son visage enfariné. L'air en conserve de Jacques Charpentreau. Dans une boîte, je rapporte un peu de l'air de mes vacances que j'ai enfermé pour prudence. Je l'ouvre, fermez bien la porte à respirer à fond. Quelle force, la compagnie ma boîte en close nous redonne l'odeur des roses, le parfum puissant des écorces, les arômes de la forêt. Mais couvrez-vous bien, je vous prie, car la boîte est presque finie. C'est que le fond de l'air est frais. Autant malade et adoré, tu mourras comme l'ouragan, soufflera dans les roseraies, quand il aura neigé dans les vergers. Pauvre automne, meurs et blancheur, et que j'aime en saison, que j'aime tes rumeurs. Les fruits tombent en sang quand les cueillent, le vent et la forêt qui pleurent, toutes leurs larmes en automne, feuille à feuille, la feuille qu'on foule, un train qui roule, la vie s'écoule. Les deux petits glaçons, c'étaient deux petits glaçons qui se croyaient du sourçon, et sans crainte, ils décidèrent de s'en aller sur la mer, de s'en aller au galop, du pôle jusqu'au Congo. Mais le second jour déjà, ils avaient perdu leurs bras. Le troisième jour, à l'aube, ils avaient perdu leur robe. Puis ils perdirent leurs pieds, pourtant bien étoufflés. L'écureuil et la feuille de Maurice Carême. Un écureuil sur la bruyère se lave avec de la lumière. Une feuille morte descend, doucement portée par le vent, et le vent balance la feuille juste au-dessus de l'écureuil. Le vent attend pour la poser légèrement sur la bruyère, que l'écureuil soit remonté sur le chêne de la clairière, où il aime à se balancer comme une feuille de lumière. Le spectacle de la nuit, le soir, tout est noir, l'obscurité envahit ma pensée. Soudain, par ma fenêtre, je vois un grand-duc passer. Il me regarde d'un air fatigué. J'ouvre les rideaux et je vois le clair d'une lune briller, ainsi qu'un million d'étoiles aussi belles que peintes sur une toile. Alors je pense aux milliers d'êtres qui n'ont pas la chance d'être là. J'aimerais que la nuit soit à moi. Le temps, il se compte en années, le compte en journées. Dans la nature, pour la limiter, il faut donc bien l'apprécier et se vit toujours au présent. Faut l'utiliser à bon escient. Il peut être long ou rapide, sain et malade ou valide. Il est lourd pour la souffrance et très court pour l'espérance. Il devient léger pour le désir, puis très court pour le plaisir. La voix, une voix qui vient de si loin qu'elle ne fait plus tinter les oreilles. Une voix comme un tambour voilé parvient pourtant distinctement jusqu'à nous. Bien qu'elle semble sortir d'un tombeau, elle ne parle que d'été et de printemps. Elle emplit le corps de joie, elle allume en l'air le sourire. Je l'écoute. Ce n'est qu'une voix humaine qui traverse les fracas de la vie et des batailles, l'écroulement du tonnerre et le murmure des bavardages. Et vous, ne l'entendez-vous pas? Elle dit, la paix sera de courte durée. Elle dit, la belle saison est proche. Ne l'entendez-vous pas? Plaisir d'été, de Théophile Gautier. Quand à peine un nuage, flocon de laine, nage dans les champs du ciel bleu, et que la moisson mûre, sans vague ni murmure,
dort sous le ciel de feu, au fond des murailles quand luisent les écailles et les yeux du lézard, et que le temps fouille les prés où s'agenouille les grands bains à l'écart, qu'il fait bon ne rien faire, libre de toute affaire, libre de tout souci, et sur la mousse tendre nonchalamment se tendre ou demeurer assis. Grand-mère de Philippe Saupon, peut-être et toujours peut-être, adverbe que vous m'ennuyez, avec vos presque pas, quand fleurissent les apostrophes, et vos points et virgules qui grouillent dans les viviers, où nagent les subjonctifs, ne vous empaquettent vos ficelles, soyez maudits paragraphes, pour que les prophéties s'accomplissent. Bâtard honteux des grammairiens et mauvais soueurs de syntaxe, sucez vos impératifs et laissez-nous dormir une bonne fois, c'est la nuit et la canicule. Automne de René Guy Cadou, odeur des pluies de mon enfance, dernier soleil de la saison. À 7 ans comme il faisait bon, après d'ennuyeuses vacances, se retrouver dans sa maison. La vieille classe de mon père, pleine de guêpes écrasées, sentait l'encre, le bois, la craie, et ces merveilleuses poussières amassées par tout un été. Oh, temps charmant des brumes douces, des gibiers, des longs vols d'oiseaux. Le vent souffle sous le préau, mais je tiens entre pommes et pouces une rouge pomme à couteau. Bleu et blanc de Maurice Carême. Un petit chat bleu semé des pois blancs. Vit un gros rat blanc semé des pois bleus. Leur mignonne queue différait de peu. Oui, mais seulement le nez du chat bleu était tout blanc. Le nez du rat blanc était tout bleu. Leurs joues et leurs yeux différaient de peu. Oui, mais seulement un cil du chat bleu était tout blanc. Un cil du rat blanc était tout bleu. À cause de ce tout petit peu de blanc et de bleu, ils continuèrent à se faire la guerre. Le poète de Maurice Carême, il reprit encore sa feuille, écrit de venir enragé. Il tournait comme un écureuil que l'on retiendrait engagé. Il pensait bien à un chevreuil, mais qu'en faire? Était-ce un meillet? Était-ce un soir à Grand Verneuil qu'il l'avait vu au bord d'un pré? Dire qu'il est des fruits qu'on cueille à la main sans se déplacer, qu'il est des lauriers de Bouvreuil qui chantent comme un jour au dé. Il reprit encore sa feuille et demeura tout étonné. Il avait 12 vers rimés, 6 vers en nez, 6 vers en œil, qui ne lui avaient rien coûté.